Meheman aiccé Umaror górot, ar uggúa, Arob decór uggúa baccá aiccé. Hána háito boiccé, mehemanor fuare nize boiyé no cúinno. Hána háito boiccé, boiccé de eçé, sáda hána, sáda cita. Niroc hána, ruthi. Hóde bái, gussó asé nuaibó, nuaibó iín loi. Hóde one raza no né? President, presidentor gussó górot ken bazi, sáda cita hána gussó asé? Nai, eilla hái de. Añí Umar eilla. Onor onor Allar Rosule hoiyé de, "لو كان بعدي نبي لكان عمر." Añár fore nobi aibar táile Umar nobi óibo. Hén hoiyé, dui lombor or mazé, "لو سلك عمر في سكة لسلك الشيطان في سكة أخرى." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ze Umar rasta bái zaile, hé rasta báttu cóitan ar rasta bái zaito. Cóitanor dhoraite Umar, en uggúa hók decór raza, onor góror mazé gussó tussó nai, eilla hána. Añí sailé fariyum, solor gussó, uñçor gussó, ruz birani, fottí din firizottú niyalai, kintu kiyamotor maçot zodi Modina ola, Mokka ola, Yomon ola, Jordan, fura duniyar ummot zodi sákki de, añára gorib accílam, ruthi loiyóre dhail loi hái, Umare fottí din gussó di háiye. En zodi hoódde óile, añí asami boniyum, asami boniyum. Hétolla gorib oddúl gorí hái de, subhanallah bolen. Ken Umar? Arekkán hoódi, Hozorot Umar Modinar bazarot giyé. Mu bañdá, ki bañdá? Mu bañdá, endilla bañdá ya. Endilla nekab diya. Uñçor bazarot giyé de, hone hondilla gorér, dalali talali gorér ni saibálla giyé de. Foóñiccé. Zaiyóre hoódde, ibá hotiya uñç, 300 derham, hom to asé né, hotiya diba. Mu kúille. Abba, one fua ibá. One aiccé de hoódde, "Ó fut, tui hoóñtte uñç biyari óili?" Abba, ore kessú tiya dile zomai, ammattú kessú loiyí, iín loiyóre 150 derham uñçtú loiyí. Leça, faça, saitthana bai uiththé de uñç, ebbe háñçi no faittó, híbare loi bolaiyí 3 mac. 3-4 mac bolaiyóre besi de abba guná óibo, no óibo? Toi tui 150 tiya di uñç loi, 150 derham di loi, 300 derham. 50,000 tiya di goru 1.5 lak tiya di beci guná óibo na? No óibo. Loiyé Romzanor age beci kurbainna bolaiyóre guná óibo né? No óibo. Kiyá? Híyan bebsa, híyan ki? Betal hodún asé, héilla jaiz nái de. Ki hoódde? Hozorot Umar ki goijjé? Fuare hoódde, "Ó fut, tui bolaiyós thík asé, hábaiyós thík asé. Ó fut amar, thík asé. Ó fut, tui leça uñç, faça uñç, 150 derham di loli, 300 derham di bes, halal. Bebsa halal, 4 mac, 3 mac hábaiyóre bolaiyós. Ó fut, halal thík asé, tolla halal no óibo. Kiyá? Tui zedún besibi, tui 150 tiya loi, 150 derham loi góttu nizai, ziín loiyóre uñç loli, hé tiya iín nize faribi de, lafor tiya zun, aró 150 derham, 100 derham, lafor tiya górot nizai no faribi, no faribi, no nizai, Baitul Malot sorkari bajetot zoma dis." Kiyá? Halali tiya, héçe ká diya fore, añí bebsa goijjí de, 3-4 mac hosto gorí uñç sorai. Héçe ká diya fore, bebsa halal, Rosule hoiyé, tuñíyo hoiyó, ó fut, bebsa halal, hoçé soraiyós, añáttu de ek kora zaga nái. Ó neta bái, tuáñrare hoiddé. Ó zomidar bái, motuwalli bái, zará zimmadari gorór tuáñra, zará dhoóñr manúic, zará insáf gorór tuáñrare hoiddé, guccá no óiyo. Hé hísabe, ó holizar bái, ó fut, tui de 150 derham di loli, 300 derham di besor, halali baza nái, baza nái. Hoçé beccós? Hoçé soraiyós? Hoçé soraiyós? Hoó, héen zotté hoiyé, abba, Modinar zagar mazé soraiyí. Hoçé soraiyí? Modinar cóñçar mazé soraiyí. Ó fut, iín to añár zaga no. Añáttu de ekkán zaga nái. Ar ekzonor zagar mazé soraiyóre uñth beccódde óile, e tiya halal no óibo. Baitul Malot sorkari bajetot zoma di. Foror hók. Hontú hábaiyós tui? Ar ekzonor bilot ailot sorai. Ar ekzonor bermi hábai ham no óibo. Birmiya bái, ham no óibo, híbare hoó de umor. Híbare hoó de umor, foror zagar mazé soraiyé de uñth, halal no óibo. Thiañ zuún loi, lafor thiañ ni zani faribi. Kiyá? Ar zonor zagat kiyá soraiyós? Añárar bútore asé no bái? Hé hísabe Allah añára fottí ekzonore Hozorot Umar rodiyallahu anhur moton Allah añárare sóiyi insáf goríbolla Allah kobul gorí louk. Allahumma amin. Añí onoráre hás gorí yián Dourabilor elakar, Mongdu Dourabil elakar maincé muhábbot gorí waz sóra diyé, kintu beci bák dahá za, bana waz sóra dile no óibo, bana mahfil dile no óibo, moulovi manúicoré dawot dile no óibo, bana hána hábaile no óibo, hána goillé no óibo, goijjé de hosta goré, laf ki? Laf óile waz sórar asol moksód, jihador boyanor asolor moksód, Arkanot zaibolla redi on, Arkanot zaibolla bair on, yián óile wazor moksód. Subhanallah bole. Wazor moksód, yián óile asol moksód, yián óile ki? Asol moksód. Duwa fua, maramar duwa fua, mo jihador moidanot Allah basilor, hon hon jihadot zaiba, hon hon jihadot zaiba, beggún giyé ekzonor baf, ekzonor fua, ekzonor bái, ekzonor sasa, héçe fua duwa giyé, dui bái giyé, "Ya Rosulallah, añára jihadot zaiyum, añára jihadot zaiyum." Hétunor mazé ekzone hoódde, hoódde, "Tui faribi, tui no faribi." Kiyá ekzon gaa dhoóñr, ekzon gaa dhoóñr, dhoóñr gorí loiyé, cóñço baré Rosule ki no goré? No lo. Cóñço battú nam mukandar. "Ó Rosul, añí zaiyum añáttu azular jihador moidanot beiman loi zuddó gorítam, beiman loi zuddó gorítam, mujahid bonitam, cóhid óitam." Hoódde tui gura, hoódde añár dhoóñr bái ká ibá ká loiyó, híte gaa dhoóñr, híte dhoóñr dahá za, añár loi kúci dóille no fare. Ki hoó bole? Buijjó né? Añár dhoóñr bái de gaa dhoóñr de, híte loi añár loi boli dóille híte añár loi no fare, híte norom. Ki hoó bole? Yián tani do. Híte norom. Onora buzón né ze? Cóñço báiye ki hoiyé? Dhoóñr báiyore jihador moidanot loiyé bái, cóñço báiye ki hoiyé? Hítare loódde Rosul, hítar gaa dhoóñr de, híte fiça. Kiyá? Híte norom, híte añár loi boli dóille no fare. Híyan mani, añí dóro añáre lo. Keén aijjó só jihador moidanot? Cóhid óibolla, jihad goríbolla, Mokka hári loibolla, iman basaibólla, gura gura fuaindóttun. Rosule hoódde tóile sai boli dóro sai, háre hoódde? Báiye báiye boli dóra di bóle. Gura báiye cóñço báiyore, dhoóñr báiyore hoódde, "Ó holizar boro bái, ó bodda, ó bái, añí Rosulore hoiyí de ekkán karone sai sai añáre no felais. Tui zodi añáre boli dóri felai dos, añáre Rosule jihador moidanot zaito no dibo. Añí Rosulore jihadot zaibolla ekkán misá hotá hoiyí de. Kintu, ó bái, añí onore hoóir, añáre dhekka mari no felais. Ó bái, añí zodi tore dhekka marile tui fori zais goi." Cóñço báiye matá laga diyé, boli dóredde. Assá assá aró hán laga di. Boli dóredde eçe, engori hánot át di baade, "Ó bái, añáre felai no dis. Añáre felai dile Rosule hoçé no zaibo, tore ni zaibo, añáre raa dibo, tui zodi fori zos goi, noóile dini zonore ni zaibo, noóile tore no ni zaibo." Hé hísabe ó bái, hoódde ó bái, añí zai, tui ták. Cóñço báiye hoódde, "Ó bái, tui zodi jihador moidanot zos goi, añí zodi tái zai goi, cóhid ói zos goi, añáttu gom no laibo, eka gom no laibo Modinat. Ó bái, añáttu dólla fet furibo, fet furibo. Añáre yó ni za goi, ek lombor jihador moidanot tor fuare zodi añí zai de óile, añí yó cóhid boniyum." Subhanallah. Jonnot añí faiyum, tui yó fabi. Dui lombor, ó bái, tore zodi honikka háitto aiyé, añí tore zodi fisottú kum mare, hítare añí hári fariyum. Subhanallah bole. Tore bol diyum. Tin lombor, añára zodi duizon ói, añára mujahid baribo, ekzon zitibo. Subhanallah bole. Niyot hoçé só, gura fua. Hén hoi, boli dóriyore, cóñço bái zitte dhoóñr bái, laáttu Rosulor táiye, Rosulor táiye thík asé, duniya solibo. Subhanallah bole. Aijjó ekka ekka accíl naki beci accíl? Ekka ekka accíl naki beci accíl? Bout beci taráttu aijjó accíl. Ek maiyafua duñrer, hoçé zor, jihador moidanot zane foribo, tor zamai cóhid ói giyé. Aró duñre, hoçé zor, jihador moidanot tor bái cóhid óiye. Zana foribó. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor baba cóhid óiye. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot tor adoror fut cóhid óiye. Subhanallah. Hé maiyafua íbar baf, bái, zamai, fua. Yar tor afon ki asé né? Sairjon jihador moidanot ek gurupottu giyói. Yar fore yó durer. Ó boin, hoçé zor? Tor baf ó giyói, bái ó giyói, zamai ó giyói, fua yó cóhid ó giyói, zana foribó. Hétunor mazé maiyafua hoódde ocubida nái, tará beggín cóhid ó giyói, alhamdulillah, subhanallah. Kiyá? Añí sair cóhidor afon. Añí ek lombor cóhidor zerfua, dui lombor cóhidor boin, tin lombor cóhidor bou, sair lombor cóhidor maa. Subhanallah. Sairgúa dhigiri faiyé. Hoó, kúciye háñcer. Te abar hoçé zor? Cóhid ói giyé de kúci. Giyói giyói. Tarfore ekká sókor faní, sókor háñcci de. Añí sairjon cóhidor. Cóhidor maa, cóhidor boin, cóhidor zerfua, cóhidor bou, toi hañdor ga, hañdidde yíanor karone Allar Rosul cóhid ói giyói, etolla hañdidde. Fúinne hanot abas. Kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sáhaba kerame hoódde Rosul cóhid no óiye, misá hotá hoiyé de munafike. Hoódde aiyér, aiyér. Duñri zai baade Rosulore zehón dekké, alhamdulillah, beggín asé asú. Subhanallah. Kintu nizor baf giyói, fua giyói, bái giyói, zamai giyói, kiyá? Kintu Rosul asé hoódde beggín asé, alhamdulillah. Yá yó, ó maa boináin ól, Allar Rosule yián hoiyé de, "لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين."